Les deux maisons. Il y avait une petite maison qui était toute en selle. Dans la petite maison qui était toute en selle, il y avait un petit vieux qui était tout en selle et une petite vieille qui était tout en sucre. Le petit vieux et la petite vieille n'arrêtaient pas de se disputer. Il y avait des jours où ils s'aimaient, mais il y avait surtout des jours où ils se disputaient. Un jour, ils se sont disputés plus fort que d'habitude. Et le petit vieux, qui était tout en selle, a dit à sa petite vieille: Fiche-moi le camp, sale petite vieille en sucre! Fiche-moi le camp, va te faire une maison en terre! Et la petite vieille, qui était tout en sucre, est partie, en pleurant, mais en ne pleurant pas trop, pour ne pas faire fondre ses petites joues qui étaient tout en sucre. Elle s'est fait une petite maison tout en terre, une très jolie petite maison. Puis, elle est entrée dans sa petite maison. Mais elle était bien malheureuse dans sa petite maison. Elle n'avait plus son petit vieux. Un jour, elle était trop malheureuse. Elle est allée à la maison en selle. Elle a frappé au carreau. Le petit vieux est venu, tout en selle. Il a dit: Non, va dans ta maison en terre. Alors la petite vieille est repartie, en pleurant, mais en pleurant pas trop, pour pas faire fondre ses petites joues qui étaient toutes en sucre. Elle est rentrée dans sa petite maison en terre, mais elle était si malheureuse dans sa maison en terre, elle ne pouvait même pas pleurer. Alors elle a dit: Je voudrais que le ciel pleure à ma place. Et il s'est mis à pleuvoir. À pleuvoir sur la petite maison qui était toute en selle. Et la maison en selle s'est mise à fondre. Le petit vieux qui était tout en selle est sorti de sa maison sous la pluie. Il est allé à la maison en terre. Il a frappé au carreau. La petite vieille est venue, elle a fait non. Et puis, elle a vu qu'il pleuvait et que son petit vieux allait fondre. Alors, elle a ouvert la porte de sa maison. Et le petit vieux, qui était tout en selle, est tombé dans les bras de sa petite vieille, qui était tout en sucre. Ils se sont donné un baiser sur la bouche. Mais comme le petit vieux était tout mouillé, ils sont restés collés. Et quand ils ont été secs, il a fallu qu'ils se détachent. Et le petit vieux, qui était tout en selle, après le baiser, avait la bouche tout en sucre. Et la petite vieille, qui était tout en sucre, après le baiser, avait la bouche tout en selle. Et depuis ce jour-là, ils sont toujours d'accord.